Aida Nalia tani hamale ani best singer India zomatia bo narjal gen bangge ang boni khorang bo sungai thokjak boile tamang jak samaya ang lo bono sonai no khana thokjak boni khorang no gasuk ang bo khabai rawoi khana thokjak mani khora borok si tikilia hinkeba bono ang top 10 no tiki tokma tongman si tikilia khair tikilia batil khair jala hinkeba ang bahai no najaklia boni resang ba khana thogle bahai khorang no le sile khai bahai khorang no le sile khaiye palmaya gza han basas nalia salale khorok thasi berle kabama berei niwo teisa te khorok sa khorok mese bat khaye India samatia no narkhe teisa hakama ani moteta hani bon ekdom bukha tang those bon naiyan aso je khorang ka hanomble nargya tongo baksa bukso beri bising bang khorang khana thojeta abo mukailia bakhar bungbane si haiben tipra idol nalia jebo top 10 ni top 10 select ngliya ka nalia te kaisa kok san musu mokol filiga no mokol filiga no mimi mokol bonai tho mimi bukum bonai tho mimi khaksui bonai tho mimi sapu bonai tho mimi mokol bonai tho mimi bukum bonai tho mimi khaksui bonai tho mimi sapu bonai tho nele nai shikri tongan mokol filiga no